Bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Saraṇaṃ dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ, paṭicca saraṇo dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Saraṇaṃ dukkhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca saraṇo dukkhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati ārammaṇapaccayā. Hetuyā ekaṃ ārammaṇe dve avigate dve. Sācatā varapi paññā varapi vitarītabbaṃ. Saraṇaṃ adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca saraṇo adukkhamasukhavedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Saraṇaṃ adukkhamasukhāya vedanāya sampayuttaṃ dhammaṃ paṭicca saraṇo adukkhamasukhāya vedanāya sampayutto dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā dve ārammaṇe dve avigate dve. Sācatā varapi paññā varapi sabbattha vitarītabbaṃ. Āraṇā vipāko dhammaṃ paṭicca āraṇo vipāko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ ārammaṇe ekaṃ avigate ekaṃ. Sācatā varapi paññā varapi sabbattha ekaṃ. Saraṇā vipākadhammadhammaṃ paṭicca saraṇo vipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayā. Āraṇā vipākadhammadhammaṃ paṭicca āraṇo vipākadhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā dve ārammaṇe dve avigate dve. Sācatā varapi paññā varapi vitarītabbaṃ. Āraṇo nevavipākavipākadhammadhammaṃ paṭicca āraṇo nevavipākavipākadhammadhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ ārammaṇe ekaṃ avigate ekaṃ. Sācatā varapi paññā varapi sabbattha ekaṃ. Āraṇā upādinnupādiniyadhammaṃ paṭicca āraṇo upādinnupādiniyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ ārammaṇe ekaṃ avigate ekaṃ. Sācatā varapi paññā varapi sabbattha ekaṃ. Saraṇā anupādinnupādiniyadhammaṃ paṭicca saraṇo anupādinnupādiniyo dhammo uppajjati hetupaccayā tīṇi. Āraṇā anupādinnupādiniyadhammaṃ paṭicca āraṇo anupādinnupādiniyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Saraṇā anupādinnupādiniyā ca āraṇā anupādinnupādiniyā ca dhammaṃ paṭicca āraṇo anupādinnupādiniyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca ārammaṇe dve avigate dve. Sācatā varapi paññā varapi sabbattha vitarītabbaṃ. Āraṇā anupādinnupādiniyadhammaṃ paṭicca āraṇo anupādinnupādiniyo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ ārammaṇe ekaṃ avigate ekaṃ. Sācatā varapi paññā varapi sabbattha ekaṃ. Saraṇā Hetuyā ekaṃ ārammaṇe ekaṃ avigate ekaṃ. Sācatā varapi paññā varapi sabbattha ekaṃ. Āraṇā asaṃkiliṭṭhasaṃkilesikā dhammaṃ paṭicca āraṇo asaṃkiliṭṭhadhammasaṃkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Āraṇā asaṃkiliṭṭhasaṃkilesikā dhammaṃ paṭicca āraṇo asaṃkiliṭṭhasaṃkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ ārammaṇe ekaṃ avigate ekaṃ. Sācatā varapi paññā varapi sabbattha ekaṃ. Āraṇā asaṃkiliṭṭhasaṃkilesikā dhammaṃ paṭicca āraṇo asaṃkiliṭṭhasaṃkilesiko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ ārammaṇe ekaṃ avigate ekaṃ. Sācatā varapi paññā varapi sabbattha ekaṃ. Saraṇā savitakkasavicāradhammaṃ paṭicca saraṇo avitakkasavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. Āraṇā savitakkasavicāradhammaṃ paṭicca āraṇo savitakkasavicāro dhammo uppajjati hetupaccayā. hetuyā အတွက် ārammaṇe အတွက် avikkate အတွက် သာစတာ ဝရဘိ ပညဝရဘိ ဝိတာရေတဗ္ဗံ āraṇā avitakkavicaramataṃ dhammaṃ panassa āraṇo avitakkavicaramato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ avikkate ekaṃ သာစတာ ဝရဘိ ပညဝရဘိ သဗ္ဗဒါ ekaṃ āraṇā avitakkavicara dhammaṃ panassa āraṇo avitakkavicaro dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ thabbaṭṭhā ekaṃ avikkate ekaṃ saraṇapeti thabbaṭṭhā dhammaṃ panassa saraṇapeti thabbaṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayā. Āraṇapeti thabbaṭṭhā dhammaṃ panassa āraṇapeti thabbaṭṭho dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā အတွက် ārammaṇe အတွက် avikkate အတွက် သာစတာ ဝရဘိ ပညဝရဘိ သဗ္ဗဒါ ဝိတာရေတဗ္ဗံ saraṇā dukkhasahagataṃ dhammaṃ panassa saraṇo dukkhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Āraṇā dukkhasahagataṃ dhammaṃ panassa āraṇo dukkhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā အတွက် ārammaṇe အတွက် avikkate အတွက် သာစတာ ဝရဘိ ပညဝရဘိ ဝိတာရေတဗ္ဗံ saraṇā uppāyasahagataṃ dhammaṃ panassa saraṇo uppāyasahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Āraṇā upekkhasahagatā dhammā panassa āraṇo upekkhasahagato dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā အတွက် ārammaṇe အတွက် avikkate အတွက် သာစတာ ဝရဘိ ပညဝရဘိ ဝိတာရေတဗ္ဗော āraṇā dassanena pahātabbaṃ dhammaṃ panassa saraṇo dassanena pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ ārammaṇe ekaṃ avikkate ekaṃ သာစတာ ဝရဘိ ပညဝရဘိ သဗ္ဗဒါ ekaṃ saraṇā bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ panassa saraṇo bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ ārammaṇe ekaṃ avikkate ekaṃ သာစတာ ဝရဘိ ပညဝရဘိ သဗ္ဗဒါ ekaṃ āraṇā devadassanena na bhāvanāya pahātabbaṃ dhammaṃ panassa āraṇo devadassanena na bhāvanāya pahātabbo dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ thabbaṭṭhā ekaṃ avikkate ekaṃ saraṇā dassanena pahātabbahetukaṃ dhammaṃ panassa saraṇo dassanena pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ ārammaṇe ekaṃ avikkate ekaṃ သာစတာ ဝရဘိ ပညဝရဘိ သဗ္ဗဒါ ekaṃ saraṇā bhāvanāya pahātabbahetukaṃ dhammaṃ panassa saraṇo bhāvanāya pahātabbahetuko dhammo uppajjati. Hetuyā ekaṃ ārammaṇe ekaṃ avikkate ekaṃ သာစတာ ဝရဘိ ပညဝရဘိ သဗ္ဗဒါ ekaṃ saraṇā devadassanena na bhāvanāya pahātabbahetukaṃ dhammaṃ panassa āraṇo devadassanena na bhāvanāya pahātabbahetuko dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā tiṇi ārammaṇe ekaṃ thabbaṭṭhā viṭāretabbaṃ saraṇā ācayagāmī dhammaṃ panassa saraṇo ācayagāmī dhammo uppajjati hetupaccayā. Āraṇā ācayagāmī dhammaṃ panassa āraṇo ācayagāmī dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā dve ārammaṇe dve avikkate dve သာစတာ ဝရဘိ ပညဝရဘိ သဗ္ဗဒါ viṭāretabbo āraṇā paccayagāmī dhammaṃ panassa āraṇo paccayagāmī dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ ārammaṇe ekaṃ avikkate ekaṃ သာစတာ ဝရဘိ ပညဝရဘိ သဗ္ဗဒါ ekaṃ āraṇā nevācayagāmī paccayagāmī dhammaṃ panassa āraṇo nevācayagāmī paccayagāmī dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ ārammaṇe ekaṃ avikkate ekaṃ သာစတာ ဝရဘိ ပညဝရဘိ သဗ္ဗဒါ ekaṃ āraṇassacca dhammaṃ panassa āraṇo dhammasacco dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ ārammaṇe ekaṃ avikkate ekaṃ သာစတာ ဝရဘိ ပညဝရဘိ သဗ္ဗဒါ ekaṃ āraṇā assacca dhammaṃ panassa āraṇo assacco dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā ekaṃ ārammaṇe ekaṃ avikkate ekaṃ သာစတာ ဝရဘိ ပညဝရဘိ သဗ္ဗဒါ ekaṃ saraṇā nevasaccā nevasaccānasaccā dhammaṃ panassa saraṇo nevasaccānasacco dhammo uppajjati hetupaccayā. Tiṇi āraṇā nevasaccānanevasaccānasaccā dhammaṃ panassa āraṇo nevasaccānasacco dhammo uppajjati hetupaccayā. Saraṇā nevasaccānasaccānasaccā āraṇā nevasaccānasaccānasaccā dhammaṃ panassa āraṇo nevasaccānasacco dhammo uppajjati hetupaccayā. Hetuyā pañca ārammaṇe dve adhipatiyā pañca.